Здраво на сите. Гледам дека не е толку разречено во публика се уште. Се надам ќе го задржиме вашето внимание. Овој панел господин Очтериев препозна дека токму во ова време би бил потребен малце да се информираат нашите стейкхолдери на пазарот во врска со иницијативите и некои новини кои што се случуваат моментално во депозитарот. Во врска со тоа, во соработка со ЕБРД и нивна поддршка, имаме минатите 6 месеци еден проект, како првично беше изведено како анализа врз основа на податоци кои ги дадовме на колегите од КПМГ Хрватска, значи тие ги работеат тие анализи и кои што сега веќе резултира со еден финален извештај за едно реструктурирање на бизнис моделот на депозитарот, но и да кажам една стратешка како мапа која што нас изузетно многу ќе ни користи понатаму и која што планираме да фазно вклучуваме и во нашите годишни планови за работа. Значи се работи за една сериозна анализа и препораки кои што нема да бидат само едно четиво добро па тргнати на страна, навистина една корисна анализа која што ќе биде искористена во текот на наредните, да речам, 2-3 години. Мислам дека е подобро, за да биде полесен разговорот со Даниел, ќе се префрлиме на хрватски. Даниел е партнер во КПМГ Адрија. Како што кажав, неговиот тим ја спреми оваа стратешка роудмапа за депозитарот. Прво, Даниел, ево питала бихте, затоа што у нашим разговорима док смо радили, интересантно е мени твој бекграунд као консултант кој нема велика познавање само на страни тржишта као бурзи, него и со стране постреда. Тоа е мени овако реткост, нисам пуно професионалаци срела кои имају познавање со обе стране процеса. Радио си и у региону и шире. Можеш ли нам нешто интересантно речи о тим проектима, на чему сте радили? Ok, evo, hvala svima, dobar dan. Drago mi da sam ovdje i da smo surađivali na ovom projektu. Pa da, zadnjih bolje? Ok, evo, dobar dan svima. Kažem, drago mi je da smo surađivali na ovom projektu i drago mi je da sam danas ovdje sa vama. Zadnjih 10 godina KPMG i tim koja vodim radio je na nizu projekata vezanih za tržišta kapitala u regiji. Primarno, naravno, Hrvatska i Slovenija, gdje Zagrebačka i Ljubljanska burza posluju kao dio jedne grupe, koji su odnedavno i dioničari Makedonske burze. Oko tema poslovnog planiranja, strategije i usklađivanja sa novom regulativom, koja je zadnjih 10 godina MiFID 2, EMIR, CSDR i druge, MAR, bila vrlo aktualna i u smislu zamjene IT platformi, modernizacije i trading i settlement i client onboarding i nekih drugih elemenata, LEI, neke specifične platforme i reporting, i u smislu uvođenja novih proizvoda ili market segmenata da bi se ta tržišta dodatno razvila. To je cijela lepeza procesa kojeg ste pokrivali. Cijela lepeza procesa počevši IT i sve ostalo. Počevši od biznisa i tržišta do regulative, IT-a zbog regulative, IT-a zbog novih proizvoda i nekih drugih momenata. To je uključivalo rad i sa depozitarijem, na primjer SKDD-om u Hrvatskoj, i u zamjenu IT platformi, i zbog ovih regulatornih tema koje su specifične za capital markets i uvođenja novih usluga korisnicima i zamjene platformi radi prelaska na euro i target to settlement. Tako da niz nekakvih tema.
A kad smo radili te projekte, onda smo se uspoređivali, uzimali dobre primjere iz drugih burzi i depozitarija u istočnoj Europi, od Baltika do Rumunjske naravno, i nekih u zapadnoj Europi koje smo smatrali dobrim primjerima usporedbe. Bilo zato što, ne znam, koriste istu platformu kao recimo Zagrebačka burza koja koristi Xetra Deutsche Börse platformu, ili korisnika CSD-a koji u Hrvatskoj ima dvije platforme, znači Montran i Millennium, koji su globalni igrači, pa smo gledali kako te platforme možemo prilagoditi za nekakve nove procese. Naše aktivnosti nisu uključivale samo capital markets u smislu stocks and bonds. Pomagali smo, na primjer, uspostaviti u Hrvatskoj i commodity exchange, što je Cropex, Hrvatska burza energije, gdje i capital markets burza i energy burza gledaju da budu i šire commodity trading platforme. Na različitim tehnologijama platforma, recimo zanimljivo je da je u prošlosti Zagrebačka burza koristila i Nasdaq platformu, a Cropex kao commodity, odnosno energy exchange, koristi Nord Pool koja je Nasdaq platforma. Tako da evo imamo iskustva i sa različitim globalnim platform vendorima i procesima. Ovo mi je interesantno, koliko se odrazilo uvođenje eura na sam depozitorij? U kom segmentu je bilo izazov da se to kod njih napravi? Ok. Generalno, uvođenje eura je ogromna promjena za cijeli bankarski sustav, pa i capital market sustav, pa i state treasury sustav, odnosno centralna banka, takozvani sustav settlementa velikih plaćanja, real time gross settlements. Jer Europska centralna banka posjeduje jednu, ajmo je nazvati IT kompaniju, koja zove Eurosystem, kroz koju sva euro plaćanja moraju prolaziti, što znači i bankarski sustav, i settlement bilo kakvih state treasury, central bank, commercial banks ili capital market sistema mora proći kroz taj target to settlement platformu. To je velika promjena jer se mijenjaju formati platnih naloga svih vrsta, tako da je cijeli financijski sustav tu imao veliku promjenu. A da ne kod plaćanja, kod vrijednosnih papira je... Isto je target to settlement. Isto je target to settlement, ali securities dio. Tako je. Znači, dosta velika promjena, naravno to omogućava da kroz taj sistem plaćanja cross border investicija budu puno lakša, a Eurosistem ima i sustav kolaterala, collateral managementa, što burze u regiji još za sada ne koriste puno, ali jednog dana kada ćemo imati lending against capital market assets, onda će i to postati vrlo bitan element. To je interesantno, zato što lending kod nas funkcioniše sad samo za settlement korištenja. Ako nekome treba da nešto fali, onda može da se iskoristi i to je manuelan proces kroz. Pa gledajući hrvatsko tržište, ja bih rekao da je ta promjena i promjena prelaska na CCP tip settlementa bila u zadnjih 7-8 godina ogromna promjena tržišta, koja je bila i riziko, jer to su velike investicije u platforme i promjenu procesa i nismo tada znali da li će to rezultirati velikim povećanjem prometa burze, ali zadnje 3 godine se to događa. Burza će samo u 2025. godini otprilike udvostručiti svoju likvidnost, a u 2024. godini je već skoro udvostručila i market cap. Tako da sada te platforme postaju sve isplativije zato što u stvari daju fiksni trošak na... Kad je bio osnivan CCP. Bilo je vrlo challenging u početku. Isto kod nas nepoznati koncept i meni je isto i pitanje da li na ovako malom tržištu kao makedonskom imamo potrebe od CCP-a. To je inače za oni koji prvi put čuju, to je central counterparty, odnosno subjekt koji poravnjava transakcije sa obe strane, i sa kupovne i sa prodajne strane, i onda se smatra da kad postoji taj između subjekt, onda je rizik minimalni da imate fail transaction. CCP je jedan isto modern settlement sustav koji funkcionira jako dobro kada je broj transakcija velik i kada se netiraju samo neto pozicije brokera, što znači da ako neki broker kupuje
za svoje klijente dionice Makedonskog Telekoma, ali za neke druge svoje klijente prodaje dionice Makedonskog Telekoma. Kroz burzu se netiraju samo neto pozicije, ne individualne kupnje i prodaje. To je više troškovno efektivno za takozvane brokere koji imaju balansiran promet, ali mali brokeri na malim burzama često nemaju takav promet i to je za male burze sa malim volumenom, sa malom likvidnošću jedan riziko. Sistem je skup, capital requirement za CCP je skup, jer sav rizik settlementa je onda na CSD-u, odnosno na CCP-u. S druge strane, to olakšava drastično uključenje u sistem novih brokera, occasional brokera, međunarodnih tradera, što je dobro za nekakvu regionalnu ili međunarodnu integraciju, a isto tako je dobro ako ćemo imati market coupling, da omogućavamo lokalnim brokerima i klijentima da kupuju međunarodne dionice. To je, da li takva investicija ima smisla za malu zemlju, da li je treba dijeliti kroz neku integraciju više zemalja, to je ono što ćemo vidjeti, ali možemo reći da male burze i mala tržišta sve više zbog troškova regulacije, skupog IT-a i takvih platformi, pa i capital requirementsa, pa i tog relativno unbalanced tradinga na razini jednog dana, da bi trebale dijeliti investicije u procese, infrastrukturu i tako dalje, što je i jedna od teme koju možemo razgovarati danas sa ovom regionalnom integracijom. Možemo poslije da se navratimo na to. Dok traje ovaj naš projekt, podelili smo sa vama puno podataka koji se odnose na obim poravnavanja, koji se odnose kakva je naša organizacijska struktura, da smo sada u procesu menjanja starog legacy sistema, da nam slijedi usaglašavanje sa novim zakonom koji je za sada, kao što je i ministrica baš ovdje, nisi ti vi ovdje, objavila da se ti zakoni odlažu u primjeni za godinu dana. To će nama biti od velike pomoći, zato što mislim, ovako kako sam uspjela da detaljno to dobijem nekakvu sliku, depozitoriju će biti najteže da se usaglasi sa svim tim novim transporiranim regulativama i direktivama u novim zakonima. Evo, šta misliš, kakvu si sliku dobio, koji bi bili najveći izazovi i sa čime bi se prvo mi trebali boriti u ovakvoj jednoj situaciji? Pa izazova ima dosta, znači ja bih rekao uvijek ih možemo podijeliti u neke dimenzije. Znači regulatorna usklađenost, što znači ne samo transponirati EU propise, nego i promijeniti svoje procese rada, jer to znači implementirati novi model, bilo iz regulatornih zahtjeva, bilo iz nekih drugih. Drugo, to znači značajna investicija u IT i vaša investicija u novu platformu, koja je platforma koja živi u Sloveniji, pa je i samim time puno više EU aligned, veliki izazov, ali i velika prilika. To je drugo područje. Treće područje je ponuditi novi poslovni model, nove usluge klijentima koji će potaknuti ili podržati razvoj tržišta kapitala u Makedoniji. Naravno, za to je i najbitnije u stvari imati nekakav ekonomski model poslovanja depozitara u smislu tarifa, u smislu balansa usluga koji sudjeluju u prihodima i troškova, da osiguramo stabilnost i održivost poslovanja samog depozitorija. Ako gledamo malo ekonomski pogled makroekonomski pogled na Makedoniju, vidimo mnoge sličnosti sa drugim zemljama Istočne Europe. Znači imamo rast GDP-a koji je veći od prosjeka Europe, u slučaju Makedonije oko 4%, slično kao i Hrvatska, i većina zemalja Istočne Europe su tu negdje 2,5 do 4%, znači tu smo negdje i iznad prosjeka. Vidimo rast depozita u bankama. Znači u Makedoniji zadnjih godina oko 8%, depoziti građana su dosegli neke 10 milijardi eura. To vam je sličan rast kao i Hrvatskoj, 8 do 10% rast depozita. Oni su u Hrvatskoj sada negdje oko 45 milijardi eura.
i gledajući udio toga u BDP-u, tu smo isto slični, oko 50% BDP-a su depoziti građana i stalno rastu. To znači da su banke hiperlikvidne. Makedonske banke su hiperlikvidne, a skoro isključivo se financiraju iz depozita. Nema puno međunarodnih kreditnih linija koje financiraju bankarski sustav, što je velika razlika odnosno Sloveniju, Hrvatsku i neke druge zemlje istočne Europe, što znači da bankarski sustav bio još hiperlikvidniji, da ima kreditne linije izvana. Rast kredita je još veći i od BDP-a i od rasta depozita, negdje u Makedoniji 12% retail, 15% corporate, što znači da postoji potražnja za investiranjem. Pogotovo od corporate sektora je rast 15%. Koja možda nije locirana da je to što je potrebno, ali... Moguće, mislim ima puno infrastrukturnih projekata, ali tamo gdje ima rasta potrebe za kreditiranjem mora biti i rast potrebe za kapitalom. Jer bilanca mora održati taj omjer duga i kapitala, što znači da moramo povećati kapital kompanija u ekonomiji ako želimo imati održivi investicijski rast. To se vidi i na kamatnim stopama. Ako su kompanije zaduženije, dobit će više kamatne stope. Kompanije u Makedoniji plaćaju kamatne stope negdje 4,5 do 6%, što je značajno skuplje zaduživanje od prosjeka istočne Europe. Zaduživanje je na burzi, tipično u istočnoj Europi, da bi digli kapital, trošak toga je oko 10%. Tako da je to već financiranje dugom i kapitalom postaje vrlo usporedivo, a kapital vam ipak daje puno dugoročniji pogled i otvara mogućnosti daljeg rasta. Kamatne stope i na retail kredite, na primjer na mortgage, znači na stambene kredite u Makedoniji su viši značajno od prosjeka Europske unije ili od prosjeka istočne Europe, što znači su banke profitabilnije, ali da taj rast mora pratiti rast kapitala. I tržište kapitala u stvari je driver ekonomije, a Makedonija kao i Hrvatska, Slovenija i neke druge zemlje upravo kroz rast depozita vidimo da kapitala ima, novca u ekonomiji ima, treba ga bolje aktivirati. Zato je bitna strategija tržišta kapitala koju mora infrastruktura, tržišna infrastruktura to mora pratiti. To znači privući investitore i institucionalne. Ko su institucionalni investitori u Makedoniji, kao i u Hrvatskoj? Sve više mirovinski fondovi, penzijski fondovi, osiguravajuće kuće. Znači, pa i same banke kroz svoje fondove. Znači, u Hrvatskoj mirovinski fondovi rastu godišnje 15% u svojoj imovini, jer ljudi koji ulažu onaj pilar tu koji ste i vi uveli, još nisu otišli u mirovinu. U Hrvatskoj je to 3,5 milijarde eura godišnje, novog kapitala koji negdje treba investirati. Depoziti građana rastu. Kako da im damo prilike za investiranje? To je stvar burze, to je stvar infrastrukture. Infrastruktura, pogotovo CSD-a, je izuzetno bitna da privuče male investitore, retail. Znači ove koji drže novac na depozitu, koji je u Makedoniji trenutno depozit daje oko 2% kamate godišnje. Državna obveznica makedonska trenutno je negdje 3,5 do 4%. Znači kupiti državnu obveznicu makedonske države je duplo profitabilnije za investitora nego držati novac u banci. A nekakva korporativna dug koji sam rekao je 4,5 do 6%, znači kada bi neke obveznice izdali korporativni klijenti, da imali bi prinos recimo 5%, još više. Znači, za retail investitora to su relativno sigurni instrumenti, obveznice, državne ili blue chip kompanija, koje bi trebali biti atraktivne. Infrastruktura to mora omogućiti. Da retail investitor, kao što danas koristi mobilno bankarstvo, može imati investicijski račun, može kupiti instrument, pratiti poslovanje, prodati taj instrument, ostvariti svoja prava kao dioničar, znači glasati na skupštini i slično, i infrastrukturne kompanije, pogotovo u malim zemljama, moraju privući te nove kategorije investitora domaćih, kao što je retail ili penzijski fondove, ili stranih. A to je ovaj trošak platformi, procesa, pricinga tih usluga, jer nove usluge moraju imati neku svoj prihod, i regulatorne usklađenosti, jer u cijeloj toj priči moramo osigurati poštivanje i capital markets regulative i ostalih regulativa financijskog sektora, kao što je GDPR, kao što je MiFID i slično. Tako je, to sam ovdje zabilježila kao nešto o čemu bi mogli razgovarati o regulativi.
od aspekta depozitorija, malog depozitorija, kao što je naš, da li bi fazno možda usklađivanje bilo bolje? Zato što iskustvo Hrvatske je takvo da se Hrvatska, počevši od 2007. ako sam u pravu, polako počela usklađivati sa tim direktivama. Da li bi možda mogli mi, evo, pošto se odložili zakoni, preporučiti našem Ministarstvu financija da neke stvari idu brže, a neke stvari dalje. Znači da ne bude sve odjednom, jer takav je sad koncept. Mi se moramo odjednom sa svime usaglasiti. Pa mislim da je odgovor i da i ne. Znači, većina burzi u Istočnoj Europi, pa i vaša, pa sa tim depozitari, imali su u stvari jedan booming period od 2008. Kada su mnoge kompanije listane, i državne i privatne, i tržište imalo neku kinetiku, neki razvoj. I onda od 2009. do 2015. je bilo nekakav period pada, stagnacije, slabog razvoja. Tako i u Hrvatskoj i Sloveniji. Pravi razvoj tamo, usklađivanja sa regulativom, ali i razvoj tržišta je krenuo možda od 2017. 18. na ovamo, znači možda zadnjih 7-8 godina. Dijelom ili je tržište počelo ponovo oživljavati, dijelom ili ta nova EU regulativa dolazila. Ona je dolazila na nekim valovima. Mislim da vi imate prednost da je taj val zamjene regulative ipak sad relativno stabilan. Ne dolazi nam, regulativa se mijenja svakih 10 godina. Kolege koji su razgovarali prije nas govore o računovodstvenim standardima, oni se mijenjaju svakih 10 godina u valovima, tako i ova capital markets regulativa. Imate trenutno ipak puno stabilniju sliku da su novi propisi doneseni, u mnogim burzama i depozitarima u cijeloj Europi su već provedeni, IT platforme su samim time mnoge već usklađene, imate puno iskustva i mislim da možete biti brži. Jer nećete jedan po jedan zakon svake 2 godine mijenjati, nego ćete probati to napraviti kao cjelinu, s jedne strane. S druge strane, za malu zemlju je to puno promjena u kratkom periodu i to treba podijeliti u nekakve razumne faze koje je moguće provesti. Ne samo promjene za depozitari, to je promjena i za regulatora, i za burzu, i za članove burze, za sve brokere, sve sudionike burze. To treba raditi u čvrstoj koordinaciji u nekoliko koraka, ali nekoliko koraka kroz nekoliko godina. Da. Za vas je to vjerojatno i sa aspekta ljudskih kapaciteta, možda ja vas pitam, neki novi izazov, pa evo kako vi vidite taj nekakav balans svih tih promjena, kako ga namjeravate možda adresirati? Jasno nam je da će to sve neće biti lako. Mi trebamo organizacijsku strukturu skroz promijeniti. Znači, regulativa depozitorija, od depozitorija traži da imamo tih nekoliko posebnih odbora, na primjer, odbor za korisnike, odbor za rizike. Mi bi funkcionirali skoro kao banka. Onda trebamo povećati kapital. Sada je po zakonu jedna suma, treba da bude 1.000.000 eura. Tako da mislim da imamo vremena da se spremimo organizacijski, a isto tako i vidim feedback i sa strane burze i sa strane Ministarstva financija i sa strane regulatora da ćemo svi surađivati paralelno da bi mogli to što lakše provesti u praksi. Nešto što sam htjela da te pitam, kad ste analizirali, vi ste analizirali zadnje 3 godine u aspektu financijskog poslovanja depozitorija. Vidjeli ste pri tome i zaključili smo zajedno da veliki udio prihoda kod depozitorija se temelji na prihode od provizije od FIA za poravnavanje burzovnih transakcija. Možete li malo o tome dati uporednu iskustvenu analizu
Mi smo o tome pričali, ali evo i ovdje auditorijum da čuje kako je u ove benchmark zemlje u Sloveniji, u Hrvatskoj i da li bi i preporučili da se takvo nešto napravi slično kao što je i u Hrvatskoj. Oni su restrukturirali u Sloveniji svoje tarifne modele. Apsolutno. Znači, vaš depozitar je vrlo ovisan o settlement fee-u. To nije standard prosjeka Europe pa ni istočne Europe gdje bi revenue streamovi, znači prihod depozitara trebao biti izbalansiran kroz sve usluge. Znači i safekeeping of accounts, znači naknade koje su sada većinom besplatne vaše za održavanje investicijskih računa i naknade za otvaranje računa i onboarding novih klijenata i nekakve druge usluge koje depozitari mora nuditi, kao što su e-voting, e-assembly. Znači, ako je neko retail investitor ili strani investitor, ne može doći na skupštinu možda isti dan i Alkaloida i Makedonskog Telekoma i neke banke, znači mora se omogućiti nekakvo elektronsko glasanje, elektronske akcije i objave informacija pojedinih izdavatelja za mala tržišta i nekakvu vrstu market researcha, podataka o trgovanju i podataka o samim instrumentima. Tako da treba proširiti raspon usluga. To traži investiciju i smanjiti tu ovisnost o settlementu, a dijelom to znači i smanjiti cijenu settlementa. Jer settlement, ako je sav prihod dolazi od settlementa, to znači da de facto je naša usluga po transakciji i puno skuplja nego na usporedivim depozitarima. I nema upper cap, nema gornji cap sada, što znači da je i oni koji trguju više nemaju neki economy of scale da više trguju. To je kontraproduktivno, ali vi želite promovirati likvidnost tržišta, što znači da cijena trgovanja i settlementa bude relativno niža, a da to kompenzirate na ovim naknadama koje nisu driven by volumes i da proširite krug usluga. Makedonija, kao i zemlje koje to već imaju, ima već neke infrastrukturne elemente. Znači imate nacionalni digitalni potpis, nacionalni digitalni ID koji je EU eIDAS compliant. Znači nema razloga kao što možete otvoriti račun u banci digitalno, da ne otvorite investicijski račun digitalno, da digitalno potpisujete naloge, da digitalno glasate na skupštini dioničara ili ostvarite neka svoja druga prava tipa tax compliance, da imate znači kroz depozitorij praćenje računa i sličnog. Tako da proširenje tih usluga neke infrastrukturne elemente ima, ali traži investiciju depozitara da se krug usluga proširi, da se samim time izvori prihoda rebalansiraju. Neke usluge koje su sada besplatne, svi drugi naplaćuju i bilo bi logično da se naplaćuju, a da se onda taj pritisak na settlement fee smanji, da bi na kraju i tržište bilo ekonomski uporedivo i da bi bilo na neki način onda i konkurentnije. Ja samo da pojasnim kolegama ovdje što su prisutni da radi se o fee-u koji plaćaju imatelji, holderi securities, znači imatelji vrijednosnih papira u Hrvatskoj, u Sloveniji i svugdje. Kod nas je to skoro pa besplatno. Taj fee plaćaju izdavatelji, to je nekih €0,5 godišnje, kao i da ne postoji. Dok se u Hrvatskoj i u Sloveniji to naplaćuje za portfelje koje su iznad neke vrijednosti. Na primjer, u Hrvatskoj to je iznad 5 milijuna eura. Market cap. Da, za konkretan portfolio account. I to je, kad kažemo safekeeping, dobro je da bude jasno kolegama, to se ne odnosi, to nije isto kao custody, jer kod nas kad se prevodi safekeeping i custody, to je čuvanje vrijednosnih papira, u stvari to je različito. Tako da tu postoji ta razlika. Kod custodija ima i drugih usluga, a u suštini, pošto su u našoj bazi podataka žive vrijednosni papiri, to znači zato što mi to čuvamo, onda holder plaća određeni fee.
Ok, možemo se malo sad navratiti na ovu inicijativu o integraciji burzi. Ja sam bila u Zagrebu nedavno na potpisivanju memoranduma. Vidi se jedna malo jača ozbiljnost sad. Bilo je ovakvih inicijativa i ranije, doduše ne sa zemljama koje sada su učesnici u ovoj inicijativi. Kako vidiš na sve ovo? Mislim, svi znamo da će sigurno biti pozitivno. Ali kome će to više odgovarati? Pa ja mislim da će odgovarati više svima koji budu u toj integraciji. Daću primjer. Europska unija generalno ima veliki problem capital marketsa. Zato što capital markets Europske unije, samo da imate osjećaj, najbolja godina za IPO-ove i rast market capa na svijetu je bila 2021. Znači cijela industrija u smislu IPO-ova i rasta market capa u stvari u Europi ne raste baš najbolje od 2022. godine do danas, ali neke zemlje istočne Europe, kao i Hrvatska i Slovenija, su kontratrendi primjer. To dovodi, ako capital markets tržišta u Europi nisu zanimljiva, nema puno novih IPO-ova. Znate koliko je bilo IPO-ova u prvih polovici ove godine na razini Europske unije? Kolika je vrijednost svih IPO-ova u prvih 6 mjeseci ove godine? 5 milijardi eura. To je smiješno. Da. To je smiješno za ekonomiju kao što je EU. Znači, capital markets u Europskoj uniji je 1/4 US capital marketsa. 1/4, a po broju stanovnika ekonomiji smo tu negdje. Po likvidnosti smo 3 puta manje likvidni nego američka burza. 3 puta. Velocity je oko 50%, a u Americi je oko 150-145%. Da, i sve ovo je sad jedna od žešćih tema na europskom nivou. Compounded annual growth rate i u dobrim godinama od 2017. do 2021. je bio 15% u EU, 45% u US je growth 5 godina. Znači, ne rastemo, manje smo likvidni kao cijela EU i što to dovodi? Da građani Europske unije investiraju 300 do 400 milijardi eura svake godine kao retail investitori na burzu u Americi. Plus fondovi. Naša tržišta kapitala na razini EU su premala za našu ekonomiju, imamo više kapitala i financiramo tržište kapitala u Americi. Ne samo mi, nego i Japan i Bliski istok i mnoge druge zemlje financiraju američko tržište. To je odljev kapitala iz Europe. Taj odljev kapitala se još nije događao toliko u zemljama istočne Europe jer su imale manje financijske imovine. Građani su primarno ulagali u nekretnine, manje u financijsku imovinu kao što su štednja u bankama, mirovinska štednja ili capital markets. Sad se mijenja to. Sad se to jako mijenja. Depoziti rastu 8% u Makedoniji već godinama, u Hrvatskoj isto tako. Postalo je puno financijske imovine. Manje se troši od korone, pa još više raste ta imovina i štednja. Ljudi su sve stariji i boje se za državnu mirovinu što će imati, pa pokušavaju naći načine štednje. I to je postao već problem u nekim zemljama. Slovenija i Hrvatska već taj problem imaju. Rekao sam da svake godine mirovinski fondovi u Hrvatskoj porastu sa imovinom za 3,5 milijarde eura. To je otprilike ukupna vrijednost mirovinskih fondova Makedonije. Otprilike pola toga ulažu u Hrvatsku, pola od toga van Hrvatske jer nemaju više prilike gdje uložiti. Hrvatski mirovinski fondovi su glavni dioničari NLB banke u Sloveniji, Petrola, Triglav osiguranja i tako dalje. Novac izlazi iz zemlje. Nema dovoljno investment opportunitiesa i zato je capital market strategija bila kritična da novac ostane u zemlji i da se kroz capital markets investira u domaću ekonomiju. Kako sad to postići? Ne samo da novac ostane u zemlji, a investicijski prilika ima malo i ne može mirovinski fond sve novce uložiti u jednu dionicu. Onda je ona nelikvidna i sav rizik je u jednoj dionici. Trebamo spread. Taj spread ćemo postići da se regionalno integriramo. Da onda hrvatski fondovi ulažu malo i u Makedoniju ili u Sloveniju ili u Rumunjsku, rumunjski također, poljski također, da budemo jedno tržište koje je likvidnije, koje spread the risk više, koje na taj način osigurava da
smo efikasniji ekonomski jer imamo aligned procese, dijelimo i neke investicije u regulatorna usklađenja, u IT sisteme, a kad gledamo prema vani, pa imamo neki market coupling. Lakše da pregovaramo sa Deutsche Börse ili New York Stock Exchange oko nekog market couplinga kao regija, nego kao niz pojedinačnih malih burzi. Jer će taj trošak integracije sistema biti šeran, dijeljen. Kada pregovaramo ili smo atraktivni fondovima da donesemo kapital na tržište, ako budemo imali investicijskih prilika, a u Makedoniji rast corporate kredita od 15% je velik, to je puno veći od prosjeka istočne Europe koje je 4% rast korporativnih kredita u prošloj godini, 3 puta veći i više. Onda ćemo tim fondovima investicijskim izvana reći mi smo integrirano tržište, što znači da smo likvidniji, veći, atraktivniji i prije ćemo postići onaj emerging market status da uopće neki globalni fondovi smiju ulagati u nas kao integrirano tržište jer ga inicijalno svaka zemlja ne može postići i nikad neki globalni fondovi neće ulagati ovdje jer smatraju se ova tržišta prerizična, premala. To je nužnost integracije i mi ju vidimo. Imate Nasdaq Nordics i Nasdaq Baltics, to je tržište Estonije, Litve, Latvije, Islanda, Finske i Švedske koje u stvari jedno capital markets tržište. Hrvatska i Slovenija su u stvari jedno capital markets tržište. Ista platforma, isti brokeri, trguje se instrumentima kao je to one market. To su i dalje dvije male zemlje. Trebamo imati 8 za sada, možda i više zemalja koje će na taj način funkcionirati, da budemo više cost effective, više aligned po procesima, da je lakše trgovati istovremeno, da naši izdavatelji mogu biti cross-listani, da se dionicom makedonskih kompanija može trgovati jednostavno i jeftino u svim ovim zemljama i obrnuto. Inače će naši građani uzeti Revolut ili neku drugu aplikaciju i trgovati mimo tržišta vani. Opet u Americi ili u Kini. Što je problem porezne usklađenosti, transparentnosti, a i problem je da kapital izlazi iz zemlje. A nije samo infrastruktura u pitanju, nego mora da se i regulatorno sve uskladi. Imate Euronext koji već povezuje tržišta Portugala, Francuske, Italije, Benelux zemalja, imate Nasdaq Nordics koji sam spomenuo. Ova regionalna integracija, da imate samo osjećaj, bi bila treći klaster u Europi. Nakon Euronexta i Nasdaqa, to bi bila treća po veličini grupa burzi, po market capu i po broju kompanija, što nije zanemarivo. Svaka zemlja za sebe, osim Poljske, u istočnoj Europi je zanemariva. Ali kao regionalna integrirana grupa smo treći u Europi, što je vrlo zanimljivo za sve buduće situacije, a to nam ne samo da nam daje ekonomiku razmjera i likvidnost i sve ostalo, daje nam i veći lobbying power za regulativu prema Europskoj uniji i tako dalje, jer smo onda bitna grupacija koja zajedno može utjecati da regulatorni okvir, pa i neki, kako bi rekao, ekonomski odnosi sa globalnim providerima, globalnim clearing kućama i tako dalje, da nastupamo kao jača grupa. Izuzetno bitno u ovakvoj industriji. Tu smo mi na sastancima sa depozitorijima, zato što sad se radi na tom konceptu kako bi se depozitoriji linkovali, a da se izbjegne ona teška regulativa i međusobni asesmenti koji treba da se prave preko jedne posebne platforme preko koje bi se razmenjivali informacije, ali to nije normalno, još nije finalno, to su sad prvi koncepti. Da se nadovežem na ovo što si prethodno diskutirao. Da li misliš, pošto živimo u interesantnim vremenima sa, evo jedan primjer sa ovim tarifama koji je Trump počeo, pa uveo, pa onda ne, pa ne važio, pa sad sutra nešto drugo. Moguće li je u ovom delu, u delu tržišta kapitala da se očekuje nekakva protekcionistička mera sa strane EU? Pa moguće je, ali su tržišta kapitala toliko brza da je to nije lako. Ja bih rekao, prije je vjerojatno će doći do nekog globalnog dogovora, nego da će to biti nekakav dugoročna izolacija sistema. Oni su previše ipak povezani. Tako da vjerujem da želja
SAD-a, a to je da oni koji su imali oko 5% carine na uvoz, a kad su izvozili svoju robu u druge zemlje tipa Indija, Kina ili Europska unija su plaćali carine od 15% na više, da to bude više fair balansirane carine. S druge strane, Europa želi u tom istim odnosima da recimo capital markets bude isto više balansiran, a ne da novac ide većinom u jednom smjeru prema SAD-u. Znači imamo, kao da igramo šah na 10 šahovskih ploča i moramo postići balans ili doći bliže balansu na mnogima koji ne idu u istim smjerovima. Za zemlje istočne Europe capital markets je nešto što oni ne vide. Zapadna Europa, regulativa zapadna Europa to ne vidi kao problem. Nama je to problem. Mi ćemo prvi puta, nakon 100 godina, možda i više, imati tranziciju obiteljskih, privatnih kompanija na novu generaciju djece. To Njemačka, Francuska nikad nisu imale. Oni imaju, poduzetnici umiru tamo svake godine i djeca nasljeđuju svake godine biznise. I to se već 100 godina i više događa. Kod nas puno poduzetnika je pokrenulo svoj biznis u 90-ima. Sada idu u mirovinu, u penziju ili umiru i trebaju prenijeti to na svoju djecu. Prenijeti kompaniju na svoju djecu je vrlo riskantan trenutak. Djeca možda ne žele voditi taj biznis. Možda imam 3 djece, pa ne mogu svi voditi taj biznis. Imamo prvi puta razdvajanje menadžmenta od vlasnika. U mnogim kompanijama. Burza daje transparentnost, daje mehanizme da se vlasništvo na strukturiran način prenese, da oni koji ostanu vlasnici, a više nisu menadžeri, imaju neku transparentnost upravljanja poslovanjem, da možemo dio kompanije ili sutra cijelu postupno i prodati i da možemo mjeriti vrijednost kompanije kroz burzu. Što znači da je prilika da se tržišta kapitala razviju u istočnoj Europi i kroz javni sektor i javne investicije, pogotovo bond market, government bonds, municipal bonds, kojih u Makedoniji nema skoro, i state-owned enterprise bonds, znači obveznica elektroprivrede. Tržište obveznica u Makedoniji je vrlo malo. Usporedimo hrvatsko i makedonsko tržište, po veličini bond tržište u Hrvatskoj je veće od stok tržišta. Znači, u Makedoniji bi trebalo imati barem 10 milijardi eura market capa obveznica, a imate 2 milijarde trenutno. Znači, 5 puta veći rast. Zato što nema dovoljno government, dovoljno state owned enterprise i toga u Hrvatskoj nema isto dovoljno. Plus korporativne obveznice. Tako da prilike su da tržište kapitala u Europi mora narasti, da se taj tok kapitala prema Americi ipak izbalansira, da ostaje kapital u Europi na tržištu kapitala. Svi starimo u Europi kao društvo, imamo sve više financijske imovine jer manje trošimo, više štedimo. Jer smo već kupili auto, već imamo stan, znači sad nemamo takvu potrebu za velikim investicijama. Kapital mora ostati u Europi da otvara nova radna mjesta. A istočna Europa još mora i tu tranziciju privatnih kompanija kroz IPO, ne sve, ali dio njih kroz IPO, pretvoriti u veliki rast tržišta kapitala, plus ono što istočnoj Europi fali infrastruktura na nacionalnoj razini kroz government bonds, na razini pojedinih kompanija, javni transport, telekom, elektroprivrede, energetska tranzicija na obnovljive izvore, turizam, takve kompanije da više kroz tržište kapitala dižu kapital za velike investicije i da privatni sektor više kroz IPO-ove ide. To će biti boom idućih 5 do 10 godina, to je sigurno, ta tranzicija i ta javne investicije. Pogledajte istočna Europa koliko ima, pa i Makedonija, termoelektrana na ugljen koje se moraju zatvoriti. Koja je to investicija da se to zamijeni? CSD i burza moraju dati jednostavnu, jeftinu i transparentnu infrastrukturu da to bude lako provedivo i da regionalno dijelimo taj trošak i da dijelimo to tržište da bilo likvidnije, da bilo dinamičnije, jer onda će biti i atraktivnije. Ok, mislim da smo pri kraju. Hvala ti, Danijel. Hvala i svima što ste nas saslušali. Ako imate neka pitanja, bit ćemo tu još nekih sat vremena.
do kraja konferencije. Hvala.